Nā, nō nanahi nei, puta, tīmata ai a mātou, tō mātou terenga hou e hoki whakamuri ai tātou ki te tiro ki ngā kaupapa nui kua puta i a mātou o Te Karere. Ko te kaupapa i tēnei rā ko ngā take whare. Kai raro tonu a Māori e putu ana mō te hoko whare mōna. Ko Māori tonu te hunga e kaha whai whare ohotata anō hoki. Nō tēnei tau kōrero tō tātou tangata a nō te nōta a Hārata Brown ki tētahi wahine nō te kaikohekohe i tata raru ki te kāinga koretanga. Koinei whai muri i tētahi reta i tukuna ki a ia mai i a Te Hiranga Tangata e kī ana ka hikina tana utu rēti. Kei a Hārata Brown te roanga atu. Āe, ka pā te aroha i te tūtatakitanga atu ki a Angel Angela Hardy ki roto i tērā whare i te kaikohekohe. Kī pai i te pūkahukahu, engari ehara ko te pūkahukahu te take i tae atu au ki reira, ko te take kē ko tētahi reta i tau atu ki a ia mai te tari hiato ora e mea ana ka piki ake tana rēti ki kō atu i te 500 tāra. There's nothing but build up there. Tēnei hanga o te pūkehakeha, hei tā Angel, he mā tēnei. So you can see it's starting to build up again. 21 tau tēnei kainoho wharekāinga ora e noho nei ki konei. Engari hei tāna kua tae pea ki te wā me noho ia ki roto i tana motukā. And it is the worst case scenario for me is to give up my job and go, try and go on a benefit so I can keep a roof over my head. Hei tā te reta nei a Te Manatū Whakahiato Ora, ka piki ake te rēti mō tēnei whare kāinga ora i Kaikohe ki te 512 tāra ia wiki. $318 a week, which is, it's, it's hard, but it's, that, that was the market rent. And then it went up another, just under another $200. This heater here, to try and keep our rooms warm. Ko Kāinga Ora ngā kaiwhakapae i te whare, ā, ko Te Manatū Whakahiato Ora ngā kaiwhakarite i te taha ōkawa, arā te kirimana noho whare a Angel. I needed clarification as to why I am paying $512 in Kaikohe for a two-bedroom flat. $512? After 21 years of being faithful, always paying rent on time, never making a fuss with any of the neighbours, you know. I've never had any wild parties or had any animals or anything over here. And to the end result would be evicted. Hei tā Angel kua puta mai ia ki te kōrero tā te mea kīhai ia i te hiahia kia kite i tētahi atu kainoho e noho wahangū ana i te wā o te mamae o te pouri. Nā, i muri tata i te putanga o tērā rīpoata hei tā Angel Angela Harding ka tae atu ngā tari toko i te ora ki tana whare pēnei i te tari o Kāinga Ora, o te tari Hiato Ora anō hoki. Ana, ka hipa ko te kotahi wiki ka whai ia i tētahi whare rēti, pai te utu, pai hoki te mahana, te maroke, ērā tūmomo āhuatanga, e kore hoki ia mō te utu i tērā utu kei kō atu i te 500 tāra.